mzuri wewe mama, ni mzuri mno. Ndabaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe mwese aho muri hose. Uyu munsi nifuje ko tubandanya inyigisho zo kubohoka n'agakiza, hanyuma agenda zibashikiriza nkaba nitwa Confiance Byizigiro. Kuba tarabona zino nyigisho, ni inyigisho zifise ibice bitanu. Igice cya mbere ni igice cy'ubugombe bw'Imana, icya kabiri ni igice cy'icyaha, icya gatatu ni igice cyo kuba imbohe ari uwo mujya w'icyaha, icya kane ni igice cyo kwihana no kubatizwa, igice cya gatanu ni igice cy'impanuro. Hanyuma kino gice ni igice cya kabiri tugezeho, igice cy'icyaha. Igice cya mbere twabonye ubugome bw'Imana. Muri icyo gice twabonye ukuntu Imana yaremye ijuru n'isi, tubona Imana ukuntu yaremye umuntu kugira ngo aganze ibyo mu isi, kandi ko ubugome bw'Imana kwari kugira umuntu arongorwe na mpwemu w'Imana abashe gukora ibyo kuganza isi no kurongora ibihari byose. Kandi ko Imana yaremye mu buryo bubiri kugira abantu babashe kurondoka bagwire baganze isi yose. Nubwo twabonye ko ari ubugome bw'Imana, hanyuma kandi kubwo kurema hari akavideo nakoze k'indirimbo, akavideo ko gushimira Imana ukuntu ubutware bwayo n'ibyiza byose ikora. Akavideo nimba nako tarakabona nako nyine muragafise murakaronka kuri YouTube, no kurondeza amazina yanjye Confiance Byizigiro murakabona. Kwari gushima ukuntu ubutware bw'Imana. Rero na mashimwe ya après y'inyigisho za mbere z'ubugombe bw'Imana, kuko Imana yakoze imirimo itangaje kandi imirimo ikomeye cyane, imirimo n'urukundo rwa ku mwana w'umuntu, urukundo rwari rutangaje cyane kandi n'ubu rukiriho. Byose nkaba nabishima Imana. Rero ku nyigisho z'icyaha turatangura kukwiga inyanduruko, aho icyaha cyatanguriye. Icyaha kuko cyafite itanguriro. Icyaha cyatanguriye mu ijuru, cyatanguriye no mu marayika yitwa Lucifer. Uwo marayika yari umumarayika yaratoranije n'Imana, ahabwa ubwenge bw'ubucuraranze bwose, ahabwa ubumenyi bwo gucura ibyo gucuraranga, iby'ibitari, ibintu byose by'uburyo bwose mu ijuru. Ahabwa n'amabuye y'uburyo bwose, y'amazahabu n'ayandi mabuye atariho ngaha ku isi, ubutunzi bwose bukwiriye kugira abashe gukora ibyo gucurangira Imana. Rero akazi kiwe kwari kwakira amashimwe yose n'ibyubahiro byo ku bantu n'abamarayika, hanyuma we akabicurangira hamwe, akabicurarangira Imana mu buryo bukwiriye kuko arafite ubwenge bwabyo byose. Hanyuma Luciferi niwe yabonana n'Imana. Abantu n'abamarayika ntabwo babona n'Imana, aricyo bagomba gushikanira Imana, haba amasengesho cyose cyose byashikira Luciferi. Luciferi niwe yabishikanira Imana. Rero Luciferi icyaha yatanguje yakoze ni icyaha gisobanura ni icyaha kandi icyaha n'umugararizo. Donc yagararije Imana, agomba kuringana n'Imana, agomba gushira intebe y'ipime n'intebe y'Imana kugira ngo abe aringane n'Imana, ndetse yifuje ndetse no kuba ari we yakira amashimwe n'ibyubahiro byose biva ku bantu b'abamarayika, kuko yarazi ko ari we bazi. Niyo baza bagasanga we n'Imana bari bufukamire we, ntibari bafukamira Imana kuko Imana ntibari bayizi, kuko abantu n'abamarayika bose bari bazi gusa Luciferi. Hanyuma yifuza kuba aba ari we yakije icyubahiro cyose. Nuko rero haba umuvurungano, ariko Imana ntifuza kurwana nawe, kuko icya mbere Luciferi yaremwe n'Imana. Imana avuga ati ninjye nakwiremeye, nta kuntu kubita, nta kuntu ntahise no kurwana nawe, ntabwo tungana, ntawe duhuriye jewe nawe. Rero nuko rero Imana ihitamo abamarayika bamwe kugira ngo bagwanye basohore Luciferi. Mugabo Luciferi amaze guhenda abandi bamarayika, igice cya gatatu cy'abamarayika, nuko haba intambara zikomeye. Ariko rero mwisho wabyo Luciferi atabwa hanze y'ijuru, asigwa mu isi. Nuko rero Luciferi ahabwa kuzimu, ahabwa kuganza isi, kuko yifuje kuba nk'Imana. Ahabwa kuba nk'Imana rero muri ubwo buryo bwo kuganza ibyo isi n'ikuzimu, ariko kubw'igihe rero amateka yari amaze gucibwa, we urubanza rwe rwaraheze. Nuko rero kw'abanyanduruko y'icyaha baramugararizo
Lusiferi yakoze. Uwo mugarizo amaze gukora, amaze kwirema, yirema inzoka kugira ko Imana ko nanyine afise kurema, niko Lusiferi guhinduka inzoka, niwe yihinduye inzoka. Rero niyo mpamvu bavuga yacyitwa Satani bisigura impwemu mbi. Rero Lusiferi yahindutse kuba Satani, iryo zina ni izina risobanura impwemu mbi. Nuko rero inyanduruko y'icyaha, uwo marayika Lusiferi yagize umugararizo mu ijuru, hanyuma ashitse mu isi niko kuzana umugararizo no ngaha mu isi, kuko Lusiferi yari umugarariji, yigisha abantu abo nyene kuba abagarariji. Nuko icyaha cyashitse mu isi, nuko Lusiferi yakoze icyaha, yabaye umunyabyaha, yatanguje icyaha, mu nyuma atabwa n'abamarayika baramushigikiye baza ku isi, ahubwo nabo baca babiteza mu bantu, abantu batangura gukora ibyaha. Icyaha gisobanura ibintu bibiri. Icya mbere, icyaha ni Satani, aricyo gisigura impwemu mbi. Impwemu yose mbi ni Satani. Muri icyo gihe bisobanura Satani ni umwami w'umwiza, donc umwami w'abariya bose, kuko ari niwe yatanguje, niwe yahindutse imwe mu bwa mbere, ahenda n'abandi bose bagenda ibyo yahinduye byose. Rero niwe mwami w'icyaha, niwe mwami w'umwiza, Satani umwami w'umwiza. Abadayimoni nabo nyene ni Satani, nabo nyene ni Satani, kuko bari abamarayika bahinduka impwemu mbi. Uko guhinduka kwabo niko kwabaye abadayimoni, impwemu mbi. Ibigirwamana ibyo byose ni Satani. Umuntu yitirirwa kuba Imana nayo nyine ni Satani. Urwanya Imana wese nawe nyine ni Satani, na kamere y'umubiri kuko igwanya Imana nayo nyine wita kuba Satani. Donc Satani ni impwemu mbi. Satani impwemu mbi ni donc ni umugararizo, aricyo cyaha. Rero umubiri ugarariza Imana. Mu gice cya kabiri, icyaha ni gukora iby'Imana yanga, nayo mugararizo, gukora ibinyuranye n'ubugombe bw'Imana, kwiganza no kwirongora, kurwanya Imana n'abayo no kwihumanya. Ibyo byose ni umugararizo, ibyo byose ni icyaha. Iyo ukora ikintu cyose kinyuranye n'icyo Imana igomba, uba ukoze icyaha. Iyo ugararije, uba ukoze icyaha. Imana n'ubwoko bwe ati kora iki, ukanga kubikora, uba ukoze icyaha. Iyo ikintu cyose kinyuranye n'ubugombe bw'Imana, kinyuranye n'icyo Imana igomba, n'icyo Imana yavuze, icyo cyose ni icyaha. Hanyuma rero umuntu yaremwe kurongorwa n'Imana kugira akore iby'ubugombe bw'Imana, nta umunyabyaha. Ariko guhinduka umunyabyaha ni uko yakoze ibinyuranye n'Imana. Reka rero dusome ijambo gatoya kugira tumenye aho umugarizo watanguriye mu isi, kuko nk'uko Imana yagombye kumara ubumana bwayo mu ijuru no mu isi, kuko yaturekuye twebwe abantu kuba nk'Imana z'isi, hariho icyo yisigariye. Nubwo yaduhaye byose nk'uko yabihaye Lusiferi nawe, ariko hari icyo yisigarije, ari cyo cyerekana ubukuru bw'Imana. Mu gihe icyo kintu yisigarije kirekeye nk'uko kiri, niko kubaha Imana. Ibisigaye byose twakuganza kugira ibyo tugomba byose n'ibintu byose, mugabo hari icyo Imana yisigarije cy'icyubahiro cyayo. Mu Itanguriro igice cya 2 ku murongo wa 15 gushika ku 17 havuga ati, nguhoraho Imana ajyana wa muntu amushyira muri iryo tongo ryo muri Edeni ngo aririme arizigame. Uhoraho Imana abarira uwo muntu ati, igiti cyose
cyo muri iryo tongo ukirye ko kugomba, ariko igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi ntuze ukirye ko, kuko umunsi wakiriye ko uzopfa nta kabuza. Rero icyo giti nicyo Imana yisigariye. Icyo giti si ukuvuga ati Imana yahise kwikuraho, yaragishyizeho nyine, ngo cyari igiti kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Icyo rero nicyo giti Imana yashyizeho, yavuze ati no, ntimukore ko, niyo mwakora ko nzoba mwikwegera urupfu. Nuko rero nicyo Imana yisigarije mu isi, nicyo onye cyagaragaza kuri n'utware bw'Imana, nicyo cyerekana ukuyubaha no guca bugufi, ko hari ukwemera kutajya kuri icyo giti, hanyuma ibindi byose mugakora uko mugomba. Nimugende murongore ibikoko, mubiyobore, mubishirigare, mugende mu isi hariyo mugomba hose, murondoke mugwire, ariko kijya giti no, ni ikintu kimwe mu bintu byinshi umuntu yari yahawe, ariko icyo giti nope, cyari giti Imana yisigarije bwayo. Nk'uko na Lusiferi yahawe byose, ubutunzi bwose, ntibakire amashimwe yose yo mu isi, abamarayika bose nibaza bagufukamire wewe byose, ariko uzuraza kunshurarangira imicurarango myiza. Ariko ubu micurarango ni wese Satani yifujije agomba kwigumiza ko, ahubwo kugira ngo abantu n'abamarayika bamucurarangire we, ntiyahagijwe n'ibyo yahawe, ariko agomba reka rero tubandanye. Uko icyaha cyaje mu isi, turasoma Itanguriro igice cya 3 umurongo wa 1 gushika ku 7, hama tuza gusoma kuva ku murongo wa 22 gushika ku 23. Ngo inzoka yarusha ubwenge ibikoko byose byo mu ishyamba Uhoraho Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, mbega ni iby'ukuri koko yuko Imana yavuze ngo ntimurye ku giti na kimwe cyo muri iri tongo? Umugore yishyura iyo nzoka ati, ivyama ku biti byo kuri iri tongo twemererwa kubirya, ariko ivyama ku giti kiri hagati mu itongo ni iby'Imana yatubujije ngo ntitubiryeko canke ngo tunabikoreko, kugira ngo twoye gupfa. Iyo nzoka yishyura uwo mugore iti, haba n'intete ntimuzopfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwabiriyeko amaso yanyu azokwihweza, mukamera nk'Imana ku byo kumenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye icyo giti yuko ari kibereye kuribwa, kandi ko gihimbaye mu jisho, ari igiti cyo kwifuzwa kimenyesha ubwenge, yamura ku byo cyamye arabirya, ahako n'umugabo wiwe bari kumwe nawe ararya. Amaso yabo yombi arihweza, bamenya yuko bagenda amenya, badandikanya ibibabi by'imisukoni bironkeramo uducocegwa. 22. Uhoraho Imana aravuga ngo ati, uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twebwe ku byo kumenya icyiza n'ikibi. None rero yohava atuma ukuboko akamura no ku giti cy'ubugingo akarya, akazokwamaho ibihe bidashira. Rero amajambo rero musaka usangira ngaha, uko ni cyaha cyaje mu isi. Ngo inzoka, uribuka ko Lusiferi yari afise ubwenge bwose, amaze kugomba kuba nk'Imana, agiye kunigana n'Imana, yihinduye inzoka.
ni inzoka rero, ni ikiremwa cyahawe ubwenge bwose. Lusiferi yahawe ubwenge bwose, nta kintu na kimwe mu byaremwe cyari cyahawe ubwenge nka Lusiferi. ngo nuko inzoka yarusha ubugunge ibikoko byose byo mu ishyamba uhoraho Imana yaremye. ngo ibaze umugore iti mbega ni iby'ukuri koko yuko Imana yavuze ngo ntimurye ku giti na kimwe cyo muri iryo tongo? Ubu ni uburyarya ubwacu ni icyaha. yari izi kigomba gushika ko mugabizana mu buryarya. Uburyarya mu yandi majambo n'amayeri. nuko umugore yishura iyo nzoka ati ivyama ku biti byo muri iri tongo twemererwa kubirya, ariko ivyama ku giti kiri hagati mu itongo n'ivy'Imana yatubujije ngo ntitukabiye canke ngo tunakabikoreko kugira ngo twoye gupfa. Icyaha urumva ko ari iki? Urupfu. Iyo nzoka yishura uwo mugore iti haba n'intete ntimuzopfa, kuko Imana izi yuko umunsi mwabiriye ko amaso yanyu azokwihweza mukamera nk'Imana ku byo kumenya icyiza n'ikibi. Imana itagomba kuba nayo ikora niyo bikuyeho. Mugabo yabishyize nyine kugira neza mbere yo kumugeza. ni ukurumva ko uriye kuri cya giti inzoka ubwayo bwenge bwari buzi ko ukiriye mu byo kumenya icyiza n'ikibi uba nk'Imana. nuko ugeze ku murongo wa 22 ngo uhoraho Imana aravuga ngo ateho uyo muntu ahindutse nk'imwe muri twebwe. Bamaze gukora mugarariza cyakiri Imana avuga ngo abaye nk'imwe muri twebwe bisugura iki? Imana iri mu butatu: Imana Data, Imana Kristo n'Imana Mpwemu Yera. Ariko Mpwemu Yera kera mu isezerano rya kera yitwa Mpwemu Imana, Kristo mu isezerano rya kera yitwa Jambo. nuko rero umuntu nawe abaye nk'imwe muri bo ku byo kumenya icyiza n'ikibi. icya mbere, ubwo bwenge bavuga ntabwo ari ubwenge bwo mu Mpwemu, kuko twari dusa dufite Mpwemu w'Imana, kuko Mpwemu w'Imana ari muri twebwe, ubwenge bw'Imana bwari muri twebwe. ariko umubiri niwo utaruzi, kuko umubiri, kamere y'umubiri unyuranye na kamere y'Imana. ni nayo mpamvu umuntu yakuwemo ubwenge bw'iby'umubiri kugira arongorwe na Mpwemu w'Imana, azi ukuri, hanyuma arongore iby'akamere k'imibiri. ariko umuntu amaze kurya, wa muntu yahindutse kumenya icyiza n'ikibi. umubiri wahise umenya. niyo wumva ngaha havuga ngo bamaze kurya ngo baca amaso yabo arahumuka, n'amaso y'umubiri yahumutse, bamenya ko bagenda bari gusa, baca bagenda kwikorera utuntu two kwiyambika. rero ubwenge bwari ubwenge bw'umubiri. hama kandi igituma bari batahawe kugira ubwo bwenge bw'umubiri, nuko ubwo bwenge bw'umubiri, iyo uri mu isi, umubiri uba uri muhiri wawe. muri icyo gihe umubiri ucugira puissance kurusha ibyo mu Mpwemu, kuko ibyo mu Mpwemu ni iby'ahantu ho mu ijuru. ariko uwo Mpwemu w'Imana ari muri twebwe kugira tubashe kuganza no kurongora ibyo mu isi. ni uko umubiri ugize ubwenge bwo kumenya ibyo mu isi, bwo kuhumuka no kugira ubwenge bw'isi. muri icyo gihe umubiri turusha ubushobozi, kuko mu kwizera umubiri wowe ubona kandi ukemeza umutima, kandi umutima nawe wahawe kwemera byose, byo mu mubiri n'ibyo mu Mpwemu. ariko kuko umubiri utarafite ubwenge bwo kumenya icyiza n'ikibi, ntabwo wanigana n'umutima. umutima nawe wari uzi gusa ibyo mu Mpwemu. niko ibyo twakora byose byaba bihimbara Imana. ariko muramaze kujya kuri icyo cyamwa yakoze uwo mugararizo, ariko kuza kw'icyaha mu isi, niko umubiri wakigira kamere, kuko wamenye icyiza n'ikibi. mu nyuma amaso arahumuka, bamenya ko bari gusa batanga kondera two kwambara, baramaze gukora icyaha, bamaze kuba abashushanijwe n'Imana. kuko ntibari Imana, kuko batari bagendera ku bwenge bwabo, mugabo bagendera ku bwenge bwa Mpwemu w'Imana. mugabo noneho
bagize ubwenge no mu mubiri, babaye nk'Imana koko. Ubu unye muri icyo gihe ntibaba bagikeneye mpwemu w'Imana, kuko baba bazi icyiza n'ikibi mu byo mu isi, kandi bahawe kuganza ibyo mu isi. Muri icyo gihe baca bitandukanya n'Imana, baba babaye abanyabyaha, baba babaye abantu babi, baba babaye icyaha. Ukuri ni uko icyaha cyaje mu isi. Rero icyaha ni urupfu, kuko bavuze ati nimwarya kiriya cyamwa nta kabuza muzopfa. Rero kuganzwa na kamere y'umubiri nta kabuza muzopfa, kuko urubanza rw'umunyabyaha ni urupfu. Icyaha nigo egare urupfu. Rero umuntu yakoze icyaha aba ari urupfu. Ego birashobora guteba, mugabo impera ni urupfu, kuko ntabwo uba uri uw'Imana, mugabo uba uri uwo gupfa. Nuko rero tukaba tumenya ko icyaha zana urupfu. Tukaba tumenya ko icyaha inyanduruko yacyo cyatanguriye mu ijuru, kizanywe na Lusiferi, yahendutse kuba Satani. Satani bisobanura ko ari mpwemu mbi. Tukaba tumenya ko icyaha ari ukugarariza Imana. Ibyo kugarariza Imana byose, ibyo kurwanya n'Imana byose, tumenye ko ari icyaha. Rero iyo umuntu avuze icyaha, ni ibintu byose binyuranye n'ubugombe bw'Imana, ni ibintu byose bigendera mu mwiza, ni ibintu byose birongorwa na Satani, impwemu mbi zose, ni ibintu byose bigenda inama kurwanya imigambi y'Imana no gukora ibitari byiza. Rero Imana ni uhoraho ibihe byose, ntabwo yigeze yifuza kuningana n'abantu ibihe bidashira. Niyo mpamvu abakora ibyaha byose bavumwe urupfu bivuye kuri Lusiferi. Lusiferi yaramaze guca urwo rubanza rw'urupfu, mugabo ku bwa none ku minsi yiwe yo kubaho ariko ayobya abandi kugira aronke abagenda abo yisasira, kugira nabo bagwe muri iyo sezerano ry'urupfu. Nuko rero icyaha cyose kizovanwaho, icyitwa icyaha cyose, icyitwa impwemu mbi, icyitwa abagarariji, byose bizovanwaho, hasigare gusa icyitwa umugororotsi. Abo nibo bazobona ubwiza bw'Imana, nibo bazoba ibihe bidashira n'Imana. Rero icyaha turataye icyo ari cyo. Icyaha ni ikintu cyose kibi, ikintu cyose kinyuranye n'icyiza, ikintu cyose kinyuranye n'uko Imana kiremye kuba. Nuko rero Imana ibahezagire. Hanyuma ku bari bazazaniwe icyaha icyo ari cyo, mu byo bakora ko ari icyaha, nuko niyo wumva icyo kintu uri kurakora ko kinyuranye n'ubugombe bw'Imana, ko kinyuranye n'uko Imana yakiremye gukora, aba ari icyaha. Nuko rero Imana ibahezagire. Igice cyakagiye hano, nuko tuzobandanya mu gice kurikira kuri video ikurikira. Yesu abahezagire.